Bachirè, semus bennidos a ti dare s'urtimu saludu, semus inoghe in tantos, semus, bi sono frates tuos, sorres tuas, totu sa parentela, insomma, ma bi semus puru nois. E sos fizos puru. Cumpanzos e sos fizos, cumpanzos de una vita politica, no? E tantas bias, tantos arrejonos longos, Bachirè, ma no apo mai a ismenticare totu su chi nos as imparadu. Tue nos as imparadu a abbaitare, a bìdere sa realtate comente si presentat, custu pòpulu cuadu chi at tantos siddados, tantos tesoros chi sono cuados e no no los potimus bìdere, s'istòria sa cultura, sa poesia, sa musica, amus de totu, però paret chi po s'ufficialitate totu custa cosa no esistat. Poi tue nos as imparadu chi no est prus su tempus de sa resistèntzia, comente naraiat Giovanni Lilliu, e no est prus mancu su tempus de sa resilièntzia, comente naraiat Pietrino Soddu, ma chi est su tempus de su disconnotu. Ca su disconnotu est totu cussu chi nos an furatu e chi nois no amus mai apitu comente populu. Nois cherimus su disconnotu. La pensamus che a tie. Gratzie ca nos as abertu cust'andala chi si fit imbuschinne e quasi quasi non si bi colaiat prus. E tue l'as picatu una urvaiola e l'as pulita in modu tale chi nois totu bi seremus pòitos colare. Tantas cosas las amus cumpresas Dae tene las amus cumpresas, nos as abertu veramente sa conca in custu sensu e nos nch'as postu intro sos mecanismos pro cumprèndere, sas maneras pro cumprèndere, sas categorias pro classificare su chi sutzedit in su mundu, ca in sa cultura chi nos an imparadu in iscola bi mancaiat categorias e certas cosas no ischiamus in ube las pònnere. E tue nos as datu cussas categorias, como 'idimus una cosa, sutzedit unu fatu e 'idimus in cale iscatuledda che lu pònnere in modu tale de lu poter metabolizare e cumprèndere de ite s'est arrejonande. Sos libros tuos an a esser sèmenes de àteras incunzas. Nois pensamus chi apas lassatu veramente sèmenes potentes e totu cantos semus sèmenes. Oje nois semus inoche e cras semus sèmenes, oje tue ses torratu dae èssere una froritura de una cultura chi in su periodu tuo s'est isvilupata, chin Mialinu Piras, chin àteros, chin Antonio Simon Mossa e così via chin Eliseo Spiga e tantos chi fin chin tecus e oje ses as lassatu a nois custu cust'andala de sichire e nois l'amus a sichire comente ti l'amus promissu e l'amus promissu po totu cantu sos ateros chi prima de tene nos an lassatu. Adiosu Bachirè, in su coro e in sa mente pro sempre. Grazie.